الخير عليكم اعزائي المشاهدين ومرحبا بكم في حصه جاك المسؤول. وجدوا روحكم اعزائي المشاهدين راكم رايحين تحضروا وتعيشوا معنا حكايه داني لونس الجزائريه اللي حابه اليوم تو سامبلومون تتعرف على باباها اللي عمرها ما شافته. هاي نستقبلوها ونحكيوا حكايتها. Enchanté de même. Bonjour. Bonjour Dani. Bonjour Tayeb. كي دخلتي قلتي لي السلام عليكم. عاوديها. Salam alaikum. السلام ورحمة الله. Ça va, vous allez bien? Oui, bien, je vous Allez, remercie. on commence l'histoire? Oui. Vous êtes prête? Oui. On y va. أعزائي المشاهدين اليوم رايحين نتبعوا ورايحين نعيشوا مع بعض حكاية فريدة من نوعها. حكاية داني اللي حاضرة معنا اليوم. داني اللي كتبت لنا ميل وقالت لنا فيه باللي راهي تحوس على باباها الحقيقي. وقالت لنا اوسي باللي رفضت تجوز في لي بلاطو دو تيلي فرونسيز فقط باش تحكي على حياتها علاش خاطر التم ما صابولهاش باباها. داني لونس جاتنا من فرنسا وبالضبط من مدينة نيس. هي من مواليد 15 ماي 1971 في بريفا اون ارداش. هي عزباء وتخدم dans une maison de retraite. حكاية داني أعزائي المشاهدين بدات في فرنسا في بداية السبعينات وبدات المأساة تاعها كي كان في عمرها 10 أيام. صابت روحها dans un foyer مركز رعاية الأطفال اللي ما عندهمش والدين. ومن بعد داني تربات عند يماها بالتبني جوزيت فرنسية حتى لاج دو 18 ومن بعد تفهموا علاش. داني أول سؤال شكون اللي حكى لك الحكاية تاع الطفولة تاعك؟ Donc je traduis, première question. Qui vous a raconté l'histoire de votre enfance, de vos premiers jours? C'est au foyer ou c'est plus tard? C'est Josette, votre mère adoptive? Alors, en fait, j'ai pas compris tout ce que vous avez dit auparavant, mais je vais essayer de répondre à votre question. Je vais faire animateur et traducteur. Hein. Donc j'ai juste parlé, j'ai juste mis le décor en place. Ouais, j'ai dit que c'était une histoire spéciale à laquelle on allait assister, que vous nous aviez envoyé un mail en recherchant votre papa et que maintenant on commence les questions donc par le début quoi. Voilà, d'accord. Donc qui vous a raconté l'histoire de votre enfance? C'est effectivement la dame qui m'a adoptée quand j'étais toute petite. Vous dites pas Josette, vous dites la dame qui m'a adoptée. Oui. Oui, parce que en fait, l'adoption ne s'est pas faite dans un cadre légal. C'est-à-dire que quand j'étais toute petite, Djemila, donc ma mère, a accouché de moi. Oui. Et à l'âge de 10 jours, elle m'a mis à la DAS, mais temporairement. C'est-à-dire qu'elle a fait des courriers et elle a dit « Je vais récupérer ma petite fille ». D'accord. À l'époque, je m'appelais Nathalie Lawaria. Lawaria. Oui. Ok. C'est les prénoms que m'avait donné Djemila. Okay. Mais comme elle était jeune, elle avait 18 ans quand elle a accouché. Elle a dit, je vais trouver un emploi, je vais trouver un appartement. Et je récupère ma fille. Et dès que j'ai un emploi et un appartement, je récupère ma fille. Sauf que l'affaire s'est jouée autrement. La directrice du foyer de l'époque a décidé de vous donner à Josette. La directrice du foyer de l'époque était Josette. Ah, carrément. Et elle m'a kidnappée. Elle m'a enlevée. Ah, d'où le titre du livre Moi l'enfant volé. Et c'est pour vous celui-là d'ailleurs. Je comprends mieux, merci. Je le lirai avec grand plaisir. Oui, merci. D'accord. Donc en fait, Djemila revenait au foyer. Et qui vous a raconté cette version justement? Alors. J'imagine que ce n'est pas Josette. Non. Si elle vous a volé. Voilà. Donc moi, la version que j'ai eue jusqu'à l'âge de 18 ans, c'était tu as une mère algérienne, mais qui ne t'aimait pas et qui t'a abandonné. Voilà. Wow. Elle ne t'aimait pas, elle t'a abandonné. Donc moi, j'ai vécu avec ce principe et avec ce syndrome d'abandon jusqu'à l'âge de 18 ans, ne sachant pas pourquoi j'avais été abandonnée. Et étant donné que j'ai eu une enfance et une adolescence très difficiles, parce que Josette était quelqu'un de très violent, on en reparlera. Donc à 18 ans, je suis allée chercher mon dossier à la DAS. Et à la DAS, quand j'ai ouvert le dossier, eh bien, il y avait marqué, effectivement, voilà, il y avait des lettres de Djemila en disant « Je veux récupérer ma petite Nathalie, rendez-moi ma petite Nathalie, s'il vous plaît, rendez-moi ma fille ». D'accord, ok.
Comme moi je dis, ok. Donc, non, une autre question avant d'enchaîner. Est-ce que malgré tout, vous vous dites, bon, j'ai eu de la chance d'avoir une mère adoptive. Est-ce qu'elle était gentille avec vous, Josette? Non, elle était agressive et très violente. C'est-à-dire que j'ai été une enfant battue et maltraitée jusqu'à l'âge de 18 ans. Ah, carrément, d'accord, oui. d'accord, d'accord. Donc, quand tu as ou quand tu d'accord. Donc, en fait, elle m'a kidnappée. Et qu'est-ce que vous disiez pour être violente, c'est bizarre. Exactement. Voilà, je n'ai pas eu d'amour, elle ne m'a jamais dit je t'aime. D'accord. Je ne connais pas ça. وكي لحقتي 18 سنة non قبل ما تلحقي 18 سنة pour résumer votre enfance, est-ce que vous diriez que mon enfance a été une enfance difficile? Très. Ou juste une enfance normale avec d'un enfant qui n'a pas eu de parents finalement? Une enfance traumatisante. Traumatisante. C'est quoi les traumatismes que vous traînez jusqu'à aujourd'hui? Les traumatismes que je traîne jusqu'à aujourd'hui, d'abord, c'est la première impression d'abandon, c'est-à-dire le syndrome de l'abandon, quand on croit qu'on a été abandonné et qu'on ne sait pas pourquoi on a été abandonné sans justificatif. Ce syndrome-là, on ne l'enlève pas. Même si on retrouve 18 ans après qu'on n'a pas été abandonné, le syndrome, le traumatisme reste ancré en soi. Après, la deuxième problématique que j'ai eue, je dirais, c'est que effectivement, j'ai eu une enfance et une adolescence qui s'est fait dans la violence, dans la non-communication, dans le mensonge, puisque moi, on m'a dit qu'on m'avait abandonné parce qu'on ne m'aimait pas. Elle l'a fait pendant 18 ans. Quoi. Elle l'a fait pendant 18 ans. Et mieux que ça, je vais vous raconter une anecdote. C'est la première fois que je la raconte d'ailleurs. C'est que je n'avais pas le droit d'approcher toute personne qui était arabe. Et je ne savais pas pourquoi. Et à l'époque, quand j'étais petite, je lui disais, mais pourquoi je n'ai pas le droit d'approcher des Arabes? Et elle m'a dit, parce que c'est des méchants et ils risquent de te kidnapper. Okay. Mais en fait, je ne savais pas... Kidnapper en plus, elle dit. Je ne savais pas, c'est parce que c'est exactement. En fait, c'est qu'elle avait peur que mes parents biologiques me retrouvent et me récupèrent. Comme ils sont arabes, voilà. Mais ça, il m'a fallu 20 ans pour le comprendre. Waouh, ok. داني دونك عشت أعزائي المشاهدين كما تقدروا تتصوروا طفولة صعيبة بزاف بزاف بزاف. عشت محرومة من الحنان تاع والديها ومن بعد ضاقت حتى التشرد في فرنسا. كما قلت لكم قبيل داني كبرت عند جوزيت اللي كي لحقت في عمرها 18 سنه واش دارت؟ حوزتها من الدار. الوغ داني واش اللي يخلي بالتبني تطرد بنتها؟ علاش طرداتك؟ الوغ جو ترادوي دونك جو parlais bien sûr. Non mais sinon on n'avancera pas hein, si je traduis pas de toutes les manières. Donc ma question c'est qu'est-ce que vous avez fait et pourquoi est-ce que Josette vous a chassé de la maison finalement à l'âge de 18 ans? Eh bien, à l'âge de 18 ans, c'était une personne très dure, donc très violente. Et quand j'ai passé mon baccalauréat, elle a estimé que j'avais pas suffisamment bien travaillé à l'école. Donc, elle a dit, bah, maintenant, je vais t'apprendre la vie. Tu vas apprendre ce qu'est la vie. Donc, elle m'a mis sur le paillasson, enfin, sur le devant de la porte, mon sac à dos avec un duvet dedans. Et elle m'a dit, débrouille-toi. Tout ça à cause de vos notes? Oui, juste parce que j'étais allée jusqu'au bac et qu'elle aurait espéré que je sois médecin ou... D'accord, d'accord. Voilà. Vous étiez pas assez bien à ses yeux, quoi, pour elle. J'ai jamais été assez bien à ses yeux. De toutes les manières. Ouais. Jamais. Ouais. Je ne le serai jamais. Quel est le message que vous avez envie de lui faire passer? Imaginons qu'elle nous regarde ce soir. À cette dame. À Josette. Ouais. Vous lui pardonnez? Ah oui, je l'aime. Ah, vous l'aimez? Je l'aime. Ah, j'ai bien fait de poser cette question. Je ne m'attendais pas à ce que vous me... Oui, mais tous les lecteurs n'ont pas compris, tous les gens qui ont lu le livre n'ont pas compris. J'ai un amour profond pour cette personne-là. Pourquoi? C'est comme un chien. Vous savez, un chien, quand on le frappe, malgré tout, il revient toujours vers son maître. Ouais, ouais. C'est incompréhensible, mais les enfants battus sont des enfants qui aiment leurs parents. Ils aiment leur bourreau. Ils aiment leur bourreau, oui. C'est un peu le syndrome de Stockholm. C'est ça, exactement. Donc, je l'aime. Je lui ai pardonné.
J'ai malheureusement pas pu lui dire ce que j'avais à lui dire. Néanmoins, le livre l'a fait. Ok. Puisque dans le livre, je dis aussi ce que je ressens. Maintenant, on n'a plus de contact, elle et moi, mais peut-être que vous y reviendrez après, je ne sais pas. Bon, alors je vous laisse. Oui. Autre chose, donc, elle vous a chassé de la maison. Oui. Vous vous retrouvez avec votre sac sur le paillasson. Dans la rue. Dans la rue. Oui. Comme un chien. Oui. On a parlé de chien. Oui. Est-ce que vous pouvez nous décrire la vie d'un SDF en France? Alors, la vie d'un SDF... C'est-à-dire, ce soir-là, ce jour-là, qu'est-ce que vous faites? Une jeune de 18 ans à la rue, qu'est-ce qu'elle fait? Ce soir-là, à quoi elle pense? donc c'était un matin. Donc j'ai mis mon sac à dos sur mon dos. J'ai fait de l'autostop, comme ça, au bord de la route. Et pour aller où? Il y a une voiture qui m'a pris et je suis allée dans un camping. Et donc, j'ai mis la tente dans le camping et puis j'ai commencé à travailler un peu comme serveuse pour pouvoir m'acheter des pommes de terre et manger des pommes de terre. D'accord. Vous avez vécu dans un camping, quoi? Voilà, oui, sous une tente. Et encore, moi, j'ai eu beaucoup de chance parce que j'ai un frère adoptif, lui qui n'a pas eu cette chance-là. Et il a dormi... Jean-Daniel, c'est ça? Jean-Daniel, il a dormi sur un banc pendant 2 ans dans la neige. Et dans un duvet. Elle l'a chassé aussi? Aussi, tous les deux en même temps. Ok. Mais je ne sais pas. Moi non plus, je ne comprends pas. Ouais, je comprends pourquoi pas. Voler... La psychologie de cette dame, justement. Pourquoi voler un enfant pour le maltraiter et pour ensuite le mettre dehors? C'est, je pense et pourquoi voler des enfants étrangers aussi? Alors moi, je suis la seule. Moi, je suis la seule à avoir été volée. Hein. Mon frère adoptif, qui est africain, elle l'a adopté dans les règles. Oui, il n'a pas été kidnappé, lui. Il n'a pas été volé. Il a eu de la chance, c'est ça que vous voulez dire? Super, oui. D'accord. Ok. داني مشاعرها مقسومة. مرة عايشة على أمل أنها تصيب باباها الحقيقي، ومرة أخرى عايشة على الانتقام والكراهية، سمعوني مليح، تاع الناس اللي قتلوا لها يماها المرحومة جميلة. داني بعد ما كبرت بدأت تبحث وتحوس تفهم ظروف اللي ماتت فيها يماها. وتعرفت من بعد على العائلة الحقيقية تاع يماها وعطاوها معلومات. Dani, donc j'en arrive au fait que vous avez su que votre mère a été assassinée et vous avez cherché à retrouver la famille de votre maman. Vous l'avez retrouvée. Ma question, c'est quand et comment? Alors d'abord, j'aimerais juste revenir sur le jour où j'ai appris que ma mère a été assassinée. J'avais 9 ans et Josette est venue me voir dans ma chambre le soir pour me dire bonne nuit. Et elle m'a dit, au fait, je voulais te dire, la dame qui t'a faite, elle est morte. Au fait, comme ça, comme on annonce... Oui, et avant d'aller se coucher. Au fait, je voulais te dire, la dame qui t'a faite, elle est morte. Et elle m'a dit, ça va? Et j'ai dit, oui, ça va. Et elle a fermé la porte et j'ai pleuré pendant des heures dans mon lit. Ça, c'est la première des choses parce que c'est quelque chose de traumatisant, déjà. Et je l'ai vécu seule, dans la nuit. Et comment j'ai retrouvé, donc à l'âge de 18 ans, j'en avais assez des coups que je subissais par Josette. Donc je suis allée en secret à la DAS demander mon dossier d'adoption. Donc là, j'ai été reçue. On m'a mis dans une pièce toute seule. On m'a donné le dossier. Et on m'a dit, vous pouvez le consulter, si vous avez besoin d'aide, vous venez nous voir. Et dans ce dossier-là, immédiatement, il y avait des noms de famille. Par contre, il y avait des discordances sur plein de choses, c'est-à-dire que je me suis rendu compte, par exemple, que mon lieu de naissance n'était pas mon vrai lieu de naissance. C'est-à-dire que les pistes ont été brouillées, comme j'ai été enlevée. Et vous ne dites pas c'est des erreurs, vous dites les pistes ont été brouillées. Ah mais ça y est clairement marqué dans le dossier. Pour éviter que Jemila puisse la retrouver, on va la faire naître sous un autre acte de naissance dans une autre ville. Donc là j'ai retrouvé effectivement trace de les noms en tout cas de la famille biologique. J'ai eu beaucoup de chance parce qu'ils étaient sur Marignane, donc avec à cette époque-là, c'était pas l'internet, c'était le Minitel. Le Minitel. Je suis arrivée à les retrouver, donc je me souviendrai toujours.
j'ai téléphoné et j'ai dit bonjour, est-ce que je suis bien chez la famille Donc le monsieur me répond oui, Shkoun. Ben, je lui dis vous êtes bien un tel, et il me dit oui, Shkoun. Et je lui dis ben, je suis Nathalie. Nathalie, la fille de Djemila. Et le monsieur m'a dit c'est pas marrant. C'est pas drôle, on s'amuse pas avec des choses comme ça. Waouh. C'était qui le monsieur par rapport à... C'était le nouveau mari de ma grand-mère. D'accord. Il me dit on joue... Donc de la mère de Djemila. C'est-à-dire, voilà, exactement. Okay. Donc il m'a dit on joue pas avec des choses comme ça, c'est pas bien ce que vous faites. Donc je lui ai dit alors maintenant vous allez m'écouter. Et moi j'ai un dossier d'adoption comme ça. Je ne joue et pas. Je lui ai dit voilà votre femme elle s'appelle comme ça, elle est née là à telle date. Ma mère, elle s'appelle comme ça, elle est née là à telle date. Vous, okay. Vous vous appelez... Et là, il me dit, Nathalie... Et voilà. Et de là a commencé le long périple parce que... Et qu'est-ce qu'ils vous ont raconté au sujet de votre maman? Alors après, ça a été très compliqué parce que moi, je suis d'une famille française maintenant, avec un nom français. J'ai été élevée à la française. Et là, j'arrive... je sais que je vais arriver dans une famille maghrébine qui, ne l'oublions pas, toute ma vie, pendant 20 ans, on m'a dit « ils vont te kidnapper ». Moi, la première chose que j'ai pensé, c'est « je vais aller là-bas, ils vont me kidnapper, ils vont m'emmener en Algérie et je ne vais pas pouvoir revenir ». Ouais. Donc, j'ai changé les plaques d'immatriculation. Josette a réussi à vous inculquer ça. Complètement, c'est fou, oui. Donc, j'ai changé les plaques d'immatriculation de ma voiture. Ah, carrément, pour pas qu'il, oui, le film, pour pas qu'ils ne sachent de quel département je viens. Je leur ai dit que je m'appelais Nathalie, je leur ai pas donné ma vraie identité. Et là, je suis rentrée à l'intérieur de l'appartement. Et derrière la porte, il y avait quelqu'un qui m'attendait, caméra au point. Genre, on tourne. Et moi, là, j'arrivais au milieu d'une famille, d'une religion, d'une culture. Ils étaient nombreux, j'étais toute seule. J'étais apeurée, je ne connaissais pas, je ne savais pas où je mettais les pieds. Ce que vous ne saviez pas, c'est que toute cette culture, cette famille, cette religion, c'est vous. Hein. C'est vous, c'est personne d'autre, c'est vous. Vous ne l'aviez jamais rencontré avant, cette culture, cette famille, cette religion, c'est tout. Donc, ils m'ont sauté dessus, ils m'ont touché parce que, en plus de ça, il y avait la problématique qu'ils avaient perdu chacun une fille ou une sœur ou une tante. Et moi, je suis arrivée pour les voir. J'avais l'âge de Djemila au moment où elle a été assassinée. Donc, quand ils m'ont vue, ils n'ont pas vu Nathalie, ils ont vu Djemila. Ils ont vu Djemila. Ouais. Ils m'ont touché les mêmes mains que Djemila, les cheveux, la tête. Donc j'avais l'impression d'être un mort qui revenait à la vie. Qui ressuscite, et pour eux, ils avaient cette attente de Djemila qu'ils avaient perdue trop tôt. Okay. Mais moi, je n'étais pas Djemila, j'étais Dani. Oui, oui. Nathalie pour eux, mais j'étais Dani. Et j'ai eu peur de cette accaparation qu'on était en train de faire de moi, où effectivement on a essayé de me guider. Et vous n'aviez pas besoin de ça, surtout avec tout ce que vous aviez vécu avant. Oui. Pire. D'accord. Est-ce qu'ils vous ont parlé de la façon dont votre maman a été assassinée? Voilà, alors ça a été... C'est encore une autre histoire, ça. C'est-à-dire que moi, je savais des choses de la part de ma famille biologique, de la part de ma famille d'adoption, pardon, oui. Mais déjà qui étaient des mensonges. Et là, j'arrive dans la famille biologique, alors là, c'est le miracle. C'est extraordinaire. Plus de mensonges que ça, on ne peut pas. Okay. Donc moi, je savais que ma mère avait été assassinée. Donc j'arrive, les premières questions que je pose, c'est par rapport à Djemila. Et là, on me dit, ben oui, ta mère, elle est morte dans un accident de voiture, elle a loupé un rond-point. Allez. Peut-être que c'est des secrets de famille pour ne pas faire mal, pour protéger la famille. Oui, non. Sauf que... Si à un moment donné je fais une démarche, c'est que je suis apte à entendre les choses, réponses, oui. Je suis capable d'entendre, de recevoir les choses. Donc on me dit, elle a loupé un rond-point, ça ne correspond pas. Donc là je dis, c'est bizarre parce qu'on m'a dit que ma mère avait été assassinée. Non, elle a loupé un rond-point. Bon, je laisse passer la première fois parce que je ne suis pas là pour faire les histoires. Oui. Après, on commence à me parler de mon père. Et on me dit, ton père, il était médecin, il était le super-homme avec beaucoup d'argent.
Et dans le dossier d'adoption, il y avait marqué que c'était un petit ouvrier qui était au foyer Sonacotra à Amiens en France. Donc là, vous vous dites, je peux faire confiance à personne. Donc là, je me dis, je suis perdue au milieu de nulle part. Où je suis. Qu'est-ce que je fais là? Vous n'avez pas plus d'infos que ça de par... Donc ce jour-là, j'ai pas plus d'informations que ça. Par contre, ce jour-là, on m'apporte les 2 plus beaux cadeaux de ma vie. Les 2 plus beaux cadeaux de ma vie, c'est celui-là, c'est la bague de Djemila qu'elle avait au moment où elle a été assassinée, qu'elle portait sur elle. Donc on me l'a sortie d'un tiroir, on m'a dit « Tiens Nathalie, c'est pour toi ». Donc cette bague ne me quitte jamais. J'imagine. Et pour la première fois, j'ai pu mettre, on m'a donné une photo, et pour la première fois, j'ai pu mettre une image sur ma mère. C'est-à-dire que pour la première fois, j'ai vu que je ressemblais moi aussi à quelqu'un. Savoir d'où on vient. Je venais de nulle part, et d'un coup, j'avais une photo, et je suis restée devant cette photo, et je me disais... J'ai un passé, j'ai une maman, je viens de quelque part. Elle est là, c'est elle, c'est ça. C'est elle qui m'a mis au monde, c'est ma mère. Et je suis restée sur cette photo pendant 20 minutes sans parler. C'est fou, juste, hein. Je pleurais. C'est fou, on vous apprend le décès de votre maman, et là, vous avez la naissance de votre maman dans votre tête, en fait. C'est le... Cette photo, on m'a tendu cette photo, et je suis restée devant cette photo, comme si on faisait connaissance, elle et moi. Maman. Waouh. داني بعد ما سمعت كاع هاد التفاصيل على يماها من العائله تاع يماها بدات تتساءل علاش يما صرا لها هاد الشيء علاش انا واش درت باش نسمع ونستهل كاع هاد الشيء في 2004 داني قررت تسافر للجزائر وتروح لوهران وبالضبط العيون ترك باش تحوس وتبحث وتحاول تفهم داني بعد ما قعدتي انت شهر في عيون الترك واش لقيتي alors après vous avez été donc à Oran en Algérie pour faire une enquête pour avoir plus d'informations est-ce que vous êtes revenu avec des résultats vous y êtes resté un mois c'est ça Donc, à un moment où je me suis sentie en grande difficulté psychologique en 2004, j'avais envie de mourir en 2004. Et là, je me suis dit, il faut que j'aille voir Djemila. Une fois, il faut que j'aille voir Djemila et Djemila va me donner la réponse. Est-ce que je dois vivre ou est-ce que je dois aller la rejoindre? Parce que j'étais seule au monde. Elle était enterrée là-bas, c'est ça hein? Oui. Donc, je suis allée à Oran. Avec mon sac à dos à l'hôtel et là quelqu'un m'a accompagnée sur sa tombe donc déjà ça a été un grand moment la tombe parce que je voulais la serrer dans mes bras, je voulais la prendre contre moi donc je me suis couchée sur la tombe et j'ai serré de toutes mes forces mais c'était de la terre, c'était des cailloux. Quand je me suis relevée, j'avais des cailloux incrustés partout dans le visage. Et là, j'ai senti cette force monter en moi de dire, toi, tu es là, on t'a volé la vie, on t'a volé ton enfant va se débrouiller maintenant. Donc, pendant un mois, je suis partie sur Oran à la recherche des assassins de ma mère et à la recherche de mon père. Donc, ça a été un périple très compliqué, très douloureux. J'étais seule pour recevoir aussi toute cette émotion, pour assumer toutes ces difficultés. Comme dans tous les mouvements. Et en plus, je suis française, je ne parle pas l'arabe. Alors maintenant, chouïa. Chouïa, un peu plus. On vous apprendra. Et c'est vrai que d'intégrer... J'ai refait exactement le parcours du soir de sa mort. Je suis passée par la même route, je suis allée dans le même endroit où elle était, là où les assassins sont venus la chercher. Je suis allée à l'endroit où les assassins l'ont emmenée, où ils l'ont frappée et où ils l'ont jetée à la mer. Puisqu'ils ont jeté Djemila à la mer et elle a été récupérée par des pêcheurs 15 jours après.
dans la mer. Donc je suis allée sur cet endroit-là pour me recueillir et je lui ai dit, je vais trouver les assassins. Fais-moi confiance. Et là, je prends la relève. Et là, vous aviez envie de vivre. Parce que vous aviez promis de trouver. Et là, j'avais envie de vivre pour la continuité de son histoire. C'est-à-dire que en France, je me sentais victime de ne pas avoir de famille, victime de plein de choses. Et quand je suis allée à Oran sur sa tombe, je me suis dit, mais c'est pas moi la victime, c'est elle. On lui a volé son enfant, elle a été assassinée. Le vol d'enfants n'a jamais été jugé en France. Ouais. L'assassinat n'a jamais été jugé en Algérie. Eh ben, moi, ta petite Nathalie, moi, je vais prendre la relève. Et à partir de maintenant... Vous avez dit, il y a pire que moi et c'est ma maman. C'est elle. C'est elle la victime. Okay. C'est pas moi. داني دخلت في صراعات نفسية. يما علاش قتلوها؟ بابا شكون هو؟ علاش صرا لي هكذا؟ علاش ما عنديش عائلة؟ الإحساس ديالها وضعفها خلاها تروح حتى للكتابة، وفعلا كتبت كتابها وسماته كما قالت لنا موا لونفون فولي، وكتبت هذا الكتاب في مدة 15 يوم، وبدايته يبدأ برسالة ليماها المرحومة جميلة. داني عرفينا بالكتاب هذا واش هما الأهداف تاعك من خلاله. Alors, j'aimerais qu'on parle un peu du livre. Parlez-nous du livre, tout d'abord. Et juste après, la question qui suit, c'est pour que vous soyez prête. La question qui suit, c'est est-ce qu'il y a un but derrière? Est-ce que c'est juste déverser les choses, les dire, ou il y a un autre but qu'on ne connaît pas? Alors, en 2004, je suis allée donc à Oran parce que j'étais dans une période très difficile de ma vie où je ne savais pas vivre ou mourir. Vous pouvez nous le montrer en Oui. Ok. Je ne savais pas s'il fallait vivre ou mourir. Djemila m'a donné la réponse. Elle m'a dit accroche-toi ma fille, il faut vivre. En 2008, j'ai fait une émission de télé-réalité en France, L'île de la Tentation. Et à ce moment-là, Josette, qui était quand même pour moi un repère malgré tout, parce que c'était ma mère, m'a dit « Je ne veux plus entendre parler de toi tant que tu seras médiatisée. » Okay. Et moi, je lui ai dit « Ça risque de durer longtemps. » Et elle m'a dit « Malish. » Enfin, peu importe. C'est pas elle qui va dire Malish. Hein. C'est pas elle, hein, mais peu importe. Ça prendra le temps que ça prendra. Okay. Moi, je lui ai dit, moi, j'ai besoin d'une maman, même dans les moments difficiles. Pas que quand ça va bien, même dans les moments difficiles. Elle m'a dit, tu ne comptes pas sur moi. À cette époque-là, de nouveau, grosse dépression. Et là, besoin de Djemila. Mais je n'avais pas l'argent pour aller sur sa tombe. Donc, j'ai écrit une lettre à Djemila. J'ai écrit une lettre à Djemila en lui disant, maman, si je devais te dire, mais si je devais te dire ce qu'a été ma vie, toute ma vie, depuis ce jour où tu m'as laissé à l'âge de 10 jours. Par quoi est-ce que je devrais commencer? Et là, je lui ai raconté ma vie. Je lui ai raconté mes souffrances, je lui ai raconté mes difficultés, je lui ai raconté mes galères, je lui ai raconté la maltraitance de Josette, je lui ai raconté les mensonges de sa famille à elle. Et je lui ai dit... C'est une lettre, ce livre, en fait. Ce livre, il ne s'adresse pas à vous. Ce livre, il s'adresse à Djemila. Okay. Et une fois que j'ai fini d'écrire la lettre, je me suis dit, et pourquoi pas éditer le livre? Pourquoi pas l'éditer? Donc l'idée n'est pas venue avant, c'est venu après, quand après, la lettre une était fois là. Que la lettre a été faite. Et je me suis dit, le fait de l'éditer... Eh bien, on va faire comme les pays d'Afrique. En France, il y a une justice. La justice ne s'est pas faite pour elle. Certains pays d'Afrique font justice sur la place publique. C'est-à-dire, c'est les gens, là, qui jugent. Hein, il y a des gens, on connaît de tristes événements, comme en Afghanistan, où les gens viennent sur la place publique et jugent. Alors là, je me suis dit... Je vais faire éditer ce livre, les gens vont lire et quand les gens vont savoir, les gens vont juger. Okay. Et là, elle va avoir son jugement.
qui va la reconnaître victime. Après, au-delà de ça, moi j'ai fait l'émission de l'île de la Tentation, une émission de télé-réalité française pour dénoncer la précarité des salariés, parce que la précarité n'est pas qu'en Algérie, il y a une très grande précarité en France. Je voulais dénoncer la précarité en étant médiatisée. Je ne l'ai pas été correctement parce que j'ai été people, média people, donc on n'a pas envie d'entendre parler de la... Voilà. Toujours un risque on n'a pas trop envie d'entendre parler de la galère et de la souffrance des gens. Donc il y a une partie des bénéfices de ce livre qui est reversée au sans domicile fixe. Super, super. Alors, من بعد داني كملت حياتها في نيس. وبدات تجوز جوستومون بعد ما كتبت الكتاب هذا بدات تجوز في لي بلاطو تيلي في فرنسا، حكات حياتها ماشي مره ماشي زوج، دارت مقابلات في اطار الكتاب ديالها، وقالت انه الحلم تاعها انه تكتب باللغه العربيه وتحاول ترجعه في صيغه فيلم درامي. بعد كل هاد لي بلاطو تلفزيون وهاد اللقاءات عيات داني وتعبت وكرهت من التلفزيون اللي تم في فرنسا. كانت تحكي لهم حياتها وهما ما قدروش يحوسوا لها ولا يجيبوا لها باباها اللي اليوم عندها 20 سنه من اللي راهي تحوس عليه. داني on va parler de votre papa, c'est le moment. Quelles sont les dernières infos que vous avez de votre père? Alors le papa, c'est compliqué. C'est-à-dire que dans le dossier d'adoption, il y a effectivement marqué le nom d'un homme qui était marié avec ma mère au moment où ma mère est tombée enceinte de moi. Et au moment où elle a accouché de moi, elle était mariée avec un homme. Tout va bien? Tout va bien jusque-là. Oui. La famille biologique m'a toujours dit que c'était cet homme, ce fameux médecin. Ok. Bouskek? Sekal Lagdar, qui en réalité, c'est ce qui a marqué dans mon dossier d'adoption, Sekal Lagdar. C'est pas Bouskek? Non. C'est justement, c'est ça la problématique. C'est Sekal, le nom, Lagdar, le prénom. C'est les PV du commissariat, parce qu'en France, il a aussi été recherché, puisqu'il a habité en France. Et la famille m'a toujours dit, ton père, c'est monsieur Sekal. Donc moi, j'ai cherché ce fameux monsieur Sekal partout en France, dans tous les départements. J'ai passé des centaines de coups de fil. Et à un moment donné, j'ai d'abord voulu savoir s'il était encore vivant, cet homme-là. Donc j'ai fait une demande d'extrait d'acte de naissance sur sa commune sur lequel il est né, puisque ça y était marqué dans mon dossier d'adoption. Et je savais que s'il était décédé, sur l'acte de naissance, il y aurait la mention décédé. Et il n'y avait pas la mention décédé. Par contre, ça n'était pas notifié Sekal, il y avait noté Bousekak. Bousekak. Ce qui est encore un autre nom. Donc moi, j'aurais pu le chercher pendant des lustres, des années. Okay. D'accord, donc c'est le nom que vous avez pour l'instant? Moi, sur le nom d'adoption, j'ai Sekal. Néanmoins, sur l'extrait d'acte de naissance, il y a marqué Bousekak. Et en marge, à gauche, en bas, il y a bien marqué marié avec Djemila Mokhtaria Boukéroucha. D'accord, d'accord. Donc c'est votre seule preuve aujourd'hui? Absolument. Ok, d'accord. C'est ma seule hypothèse. Ouais, c'est des hypothèses en plus. Ce sont des hypothèses. Bien sûr, on n'a pas encore de preuves. كيما حكات داني الاسم بوسكاك مكتوب عدة مرات في الملف الأصلي لتبني ديالها. المركز تاع الرعاية تاع الأطفال بحثوا عليه عن طريق الشرطة اللي تم في فرنسا لكن ما صابوش. داني لو كان قدرنا نصيبوا باباك ماشي حاجة سهلة كيما تقدري تصوري، واش راكي راح تقولي له اليوم؟ Alors, c'est ma dernière question avant d'avancer. Dans l'hypothèse où on ait retrouvé votre papa. Oui. Première hypothèse. Deuxième, dans l'hypothèse qu'il soit venu aujourd'hui et qu'il soit là sur le plateau. Oui. Qu'est-ce qu'aujourd'hui vous avez envie de lui dire après tant d'années? Parle-moi de ma maman. Tu m'as manqué. Tu m'as manqué parce que le mot papa, je ne l'ai jamais dit. Je ne sais pas si vous fêtez la fête des pères au Maghreb.
Mais en France, tous les ans, on fête la fête des pères. Bon, plus la fête des mères. Hein. Et la fête des mères. Bon, c'est des fêtes, on est d'accord, c'est des fêtes commerciales, un peu. Hein. Mais quand après, si on peut faire plaisir à sa maman, son papa, bien sûr. Nous, à l'école, on nous fait faire des dessins et puis on nous fait faire des objets pour la fête des pères. C'est qui, vous? Les enfants qui sont à l'école. Les enfants français, c'est ça? Les enfants, non, même les enfants vous, maghrébins. Maintenant, c'est fini ici. Même les enfants maghrébins qui vivent en France, et on offre le cadeau au papa. Et moi, je revenais de l'école avec un cadeau pour personne. Oui. Donc, lui dire, j'arrive même pas à imaginer de toute façon que j'arrive pas. Pour moi, c'est encore pas concevable. Mais si vraiment il devait me dire c'est moi ton père, je lui dirais papa. Je le regarderais dans les yeux et pour la première fois je pourrais dire papa. Et papa, parle-moi de maman, parle-moi de vous deux. Okay. Parle-moi de comment vous m'avez fait. Parle-moi de l'amour qu'il y avait entre vous pour faire ce que je suis. Pour ne plus me sentir abandonné, pour me dire que j'ai été. Que je viens de quelque chose et de quelqu'un et que je ne suis pas un accident, que je suis la fille de quelqu'un. Il y a une question que tout le monde se pose, j'imagine, et peut-être les téléspectateurs aussi. Quand vous parlez avec un grand sourire. Est-ce que c'est une grande force? Ou alors, ça y est, vous êtes détaché de tout ça et vous avez tellement vécu de... Non, je ne suis pas détachée de tout ça, mais j'ai un caractère fort et optimiste. Avec des épreuves comme ça c'est des détails. Le livre est un détail. En réalité, c'est 42 ans de galère. Si à un moment, on n'a pas la force, la foi, la motivation et la positivité pour avancer, je ne serai pas là pour vous parler aujourd'hui. Et quand vous craquez toute seule, c'est ça? Quand je craque seule et je craque fort. Ok. C'est pour ça que je suis là aujourd'hui. D'accord. Alors, pour éviter que vous craquiez, on a envoyé un messager, ouais. Le Mersoul, on l'appelle. Oui. Et regardez ce qui s'est passé. Regardez. عسلامة طيب احنا توا في مارسي اما دوماج في بابو لكن هذا ما يمنعناش اللي احنا نسلموا مرسول جاك المرسول السي الاخضر بوسكاك تبعونا. بون احنا توا قدام المبل اللي يسكن فيها سي الاخضر بوسكاك ومش يسلموه مرسول جاك المرسول خليكم. طبعا سي الاخضر ماهوش موجود في داره اما نتمناو اللي هو يكون موجود معكم في الاستديو. Bon, a priori, c'est pas votre papa. Non. A priori, c'est en France, parce qu'il y a un panneau en français. Ouais. Justement, les indices qu'on a eus, les gros indices qu'on a eus, c'est Béziers, figurez-vous. Ouais. Mais là, d'habitude, ça se passe super bien. Hein. Mais il n'y a qu'avec moi. Il y a une personne qui ouvre la porte et c'est la bonne personne et voilà. Mektoub. Mais là, voilà. Maintenant, je ne sais pas ce qui s'est passé après. Je ne sais pas ce qui s'est passé après. Je vais l'apprendre en même temps que vous. Oui, je vais l'apprendre en même temps que vous ici sur le plateau. Ouais. J'arrive tout de suite. Hamza. طيب. ما عندي ما نقول أنا نستنى فيك ورانا كاع معلقين في لسانك. أنا بدي كي تبدا حاجة كيما هكا ما نحبش نوري وجهي جملة كيما ريت حبينا نوصل المرسول لكن ما خلطش السي الأخضر هذاك اللي جد صعب المهمة نتاعنا. مي مع جاك المرسول ديما الاسبوار موجود خاطر السي الأخضر موجود معانا. الحمد لله. تفضل ريح. السلام عليكم. تفضل. بالله. ريح منا هنا.
صح. فوالا. سي الخضر ياك؟ نعم. الخضر كيفاش؟ سيدك ربي وحنا عبادو. الله يسلمك. سي الخضر كيفاش؟ بوسكا ولا بوسكاكا كيما حبيت. اوكي. سي الخضر بوسكاك. واش راك؟ الحمد لله. صحتك لاباس؟ الحمد لله. ما ديرونجيناكش بزاف الفواياج ولا؟ ما نقولهاش قدام الشعب. حي راه خلي. المهم مرحبا بك. الحمد لله الله يسلمك. لاباس؟ بارك الله فيك. الحمد لله وشكرا. هاي كاين انسان هنايا او مور هذه الرساله هذه عرضك في جاك المرسول في ميزك انت شكون؟ الله اعلم. الله اعلم على كل حال. بصح انت يعني واثق باللي خممت وميزت وطلعت وحبطت كاع الناس هكذا سي نورمال. انا عندي احباب ربي بزاف. صح. وتلاقيت مع الاصدقاء بزاف. صح. في 64 في البلاد. 64. والاصدقاء اللي يديروا لك هذا الشيء. الله اعلم. بالك شكيت قلت لي يا اخي تركب قلت لي كاستيو يعني وشكون هما هذا. صح. شكيت بالك هاد الناس يعني احبابي عشت معاهم في العاصمه واحد 16 شهر مع بعض ناس حلوين كيما خويا هكا. صح. الله يسلمك. دونك احباب ماشي عائله. لا احباب ربي اصدقاء يعني تاع فوتنا ستاج تاع التكوين المهني هذاك تاع الماسونري في رحبه وعشنا في بلكور شويه في رحبه. صح. انت وقتاش رحت لفرنسا؟ 5 اكتوبر 65 15 اكتوبر 65. وما رجعتش من تما ما رجعتش؟ لا نرجع بلادي بنيت سكنه في سيق الحمد لله. الله يبارك. بعتها كان واحد النقطه بالك ربما ما نقولهاش قدام المجتمع ما فيها والو. احنا رانا في الارض الغربه الهيتان ما كاش اللي ماشي بزاف اللي يخموا علينا ولا يحوسوا علينا. بصح كي نجوا ندخلوا للبلاد. فهمتك. فوالا. ودي نديروا لها حصه واحده اخرى. ما تكبرهاش. وتزوجت لتم في فرنسا؟ تزوجت انا 96 تزوجت مع بنت خالي ولديتها راهي لهيتها بك وقتها وليداتنا الحمد لله. الله يبارك. الحمد لله راهم فيهم واحد في 95 قلت لي 76 تزوجت في 76 1976. ما تزوجتش قبل انت؟ لا. متاكد؟ ما متاكد. خطب 2 مرات ولا 3 وربي ما كتبش. اوكي صح. المهم خطبت معليش. كتب وربي ما كتبش. صح. الكيستيون هذا شويه قاصح. ماشي قاصح. نورمال هذه الدنيا سي ليستوار التاريخ او يقول ماشي انا. تزوجت مع بنت خالي في 76 والحمد لله عندها وليدات وراهم كبارات الله يبارك الله يبارك. وراهم الحمد لله بخير وعلى خير. باش نعاونك. نعم. باش نديك للطريق وين رايحين نعطيك انا نديس ياك تصويره هكذا تشوفها. شوف معايا. بسم الله. نيجاتيف. ما نعرف. ما تعرفهاش؟ الانسان مانيش عاقل عليه وربما نشوفها كما قريب ليا هكا ربما نعقلها بصح هكا في التصويره. بصح مازال ما خزرتش فيها قلت لي راني نشوف فيها سبحان الله. انا عندي نظره كي نشوف الواحد هكا الحمد لله. هذه الانسانه ما تعرفهاش؟ لا هضروك في هذه الساعه ما عرفتهاش. اوكي. استغفر الله الغفور الرحيم. لي زانديس خلاصو هذا ما عندنا. اوكي دوك نوريو لك الانسان اللي عرضك اليوم اللي راهو هنا. شوف معي. شوف قبل ما هاد الانسه تتكلم نعاودوا نوليو شويه البكري. قلت لي خطبت انا قبل وما كتبش المكتوب. في اللي خطبته شحال خطبت؟ مره ولا زوج ولا مره برك؟ استغفر الله يا رب الغفور الرحيم. خطبت كان توعنا يقول لك دير هذه ودير صوالح وقم الدار وكل شيء. وانا الله غالب هذاك الوقت كانت شويه لا كريزه في بلادنا في سعد بومدين الله يرحمه.
والله غالب ما قديتش. وتعرف انت عرفت انت عليه وبطلت هذيك، اسمح لي على كل حال ربما قطعت لك الهضره، اسمح لي. يعني بطلت هذيك الهضره. ولد خالتي كبير عليا، هو اللي كان بولاده وكل شيء، كان هو اللي كان مكلف بهالشيء. قلت له انا الله غالب نجي نجيب صوالح اخرين، لا خدمه لا صدمه هذاك الوقت. صح. لي زاني 64 65. بكري زين. ايوا ما بصح كي خطبت قبل الزواج تاعك وبطلت. كي خطبت اسكو كان انسانه تعرفت بها واسمها جميله؟ واه جميله المختاريه. هذه جميله، هذه راه عندها استوار واحد اخر. هذه تزوجت بها اختي اللي زوجتني بها، ماشي انا اللي حوست عليها. هي اختي اللي زوجتني بها والتصويره اللي وريت لك من قبل هي جميله؟ لا جميله ماتت رحمه الله عليها. على حسب الله يرحمها على بالنا. بصح هذيك التصويره تاعها بصح انا كانت صغيره ما عقلتهاش برك. بصح جميله. شوف دوك نرجعوا لك التصويره تاع من قبل. شوف ما عقلتش برك باسكو عندها بزاف عليها نواري بلون، ونفهمك بلي ما عقلتش معليش. اسمح لي سي طيب، انا نكون واقعي ما كانش. هذه جميله لا تزوجت بها، ربي كتبها لي عليا في المكتوب. حاشا المجتمع اللي راه قدامي هنا قالوا لي حاجيه هذاك الوقت. انا البنت هذه ما عندي معها لا ذريه ولا حتى شيء، ما نعست معها. ما الليله اللي جابوا لها وداروني عريس ودخلت عليها ما كان والو، ما خليت حتى شي حاجه. صح هكذا. هذا ما عندي ولاد معها، ما عندي بنات، وخليتها زعما عندي. فهذا الاستوار تاعها لو كان نحكي لك راه استوار طويله، ربما ما نقدرش نقولها قدام على بالنا الناس هنا. حاجه فاميليال هذه ما نقدرش. بس هذه جميله راك تقول لي عليها كاينه، زوجت بها واختي اللي زوجتني بها في وارن. ورب العالمين الله غالب ما تما ما كذبناش، فهمتني؟ لا سوا لا ما كانش. حنا ما نروحوش هكا. لا سي بيان، حتى انا مانيش رايح هكا بصح راني نتبع. بارك الله فيك. انا اجعلها علي ربي في المكتوب، وما هذا ما كان لحيه في الدين. صاريف كاع الناس رات لهم لحيه في الدين. هذا المراه رقدت معها وما كان والو، ما جابش ربي. بغيت نديها دينها للطبيب وهربت عند امها. قالوا لنا حاجيه ما حاجيه، ما الكلمه تاع حاجيه ما نعرفهاش. دينا عند مجبر في وهران. ايوا داتها اختي، ومن بعد من جاو مولين دهمت عند امها، قعدت في عند دارهم في وهران. واختي شاورت للدار، وانا من ذاك غادي اختي قالت لي روح ديها وروح عند الطبيب. سامحني نكمل لك الكلام. من روحت عند امها لقيتها راكده في بورابه مقطعه هكذا، وما بغاش تروح معايا. صح. ايوا من تما. شحال قعدتم مزوجين؟ راني نقول لك ليله واحده. كيفاش مزوجين ليله؟ غدا من ذاك طلقتوا؟ لا اطلاق صافي ديمارش. فوالا يا دي ديمارش. يا دي ديمارش. اوكي صح. بصح يعني ما عندي معها والو لحيه في الدين. صح. تما ما عندكش معها صغار؟ والو، لا صغار ولا كبير ولا. هذه الانسه هذه ما فرحتش بها لحيه في الدين حتى. فهمتك. تاع العريس اللي فرحان مع فهمتك. هذه الانسه اللي تشوف فيها، شوف هذه اللي تبكي شبه لها شويه. كي شوفها تبكي حتى انا تبكي. بيان سور تبكي. اناني حاب نبكي صافا، اناني نحب نبكي. كيفاش انت ما تجيكش البكاء؟ كيفاش انت ما تفكرش؟ كيفاش انت تنسى؟ انت بكيت وبكيت. انت شوف هناك في اللي شوف فيها ما تخافش. شوف فيها والله ما تخاف. معاك الاستوره ما تخافش. مالك وخير ماشي حاجه زعما. لا الخير هذه 20 سنه وهي تحوس عليك. انا ما نعرفهاش هذه الخليقه. ما تعرفهاش معليش. وما يشلي هذه الخليقه، ما هو لا بنتي ولا هذا المراه ما خليت معها حتى دريه. راني نقول فيها ونعاود. هذه المراه الله يرحمها قالوا لي مشات من مرض نصاي وتزوجت في مرساي، والاستوار تاعها ثاني كبير. راني الاستوار تاعها طويل. هذه الانسه قالوا لي راحت الوهران مع واحد في مرساي، وسوادي داروا قصيده ما بين الطريق. ما هي حكاو لها هكذا، ما هي حكاو لها هكذا على يمها. بصح هذه زادت في لا بيريود هذيك اللي كنت مزوج بها انت. انا ما نعرفهاش. هذه هي. انا لحيه في الدين. هذا المراه اللي تزوجت بها. وحنايا لو كان نقدروا نلاقيوكم في زوج نديروا هذا الشيء، باسكو خير. باسكو بالك انت في راسك اوفون كاع خممت باللي كاين ولد ولا طفله هكذا مخليها ولا. لا هي في الدين بيان سور. قالوا لي حاجيه ما كان والو. انا نقول لك ما درت والو سبحان الله العظيم. شربت من البحر بصح زيدتها. زيدتها الله يسهل عليها. من لقطتها صديق بونا ادم يتشابه.
وهذا الانسان هذا ماذا بيا ما نتلاقاش به، باسكو ولادي راكم غادي يفوتوا لي ميسيو هذا كل شيء، ولادي غادي يشوفوا هذا الشيء وغادي يقولوا لي باللي ماشي بيان. انت نورمال راك خايف على اولادك ولا على عائلتك؟ وانا راني الحمد لله بوليداتي وزوجتي بنت خالي وكل شيء، وهذيك رب العالمين ما جابش معاه. راني نقول لك لي العرس ما كان والو، والغدا من ذاك ديناها للطبيب ولا ومن ثم ما شفتهاش لليوم. وخليتها انا روحت شورت لفرنسا بدمعتي نبكي كما راني نبكي دروك، شورت لفرنسا وخليتها عند زعما بنخليها عند اختي، ما بغاتش تجي عند اختي. اوكي فوالا صح. هذه جميله اللي ما تتعرف. تحب تسمع واش جات تقول لك؟ نسمع ماذا بيا من نولي على طريقي. ايه تولي على طريقك بيان سور، كاع نوليو على طريقنا، ما نعاود ندخل داري. هذا الانسان خاطيني وخاطيها انا ظلك، انا بات تمثل بيا وجابت الرونسينمون سي نورمال كي تتزوج مع امراه تزوج مع راجل ولا سي نورمال عندهم العقد وعندهم وتجيب لك الرونسينمون تاع باك وتاع يمك وكل شيء سي نورمال. بصح انا الانسان هذه ما نعرفهاش. بيان سور. بصح لو كان تطلب منك زعما ان تيست دي ان نديرو كابابل نديرو؟ لا ما ندير والو، ما ندير والو. ندير الزوج باش تهني روحك انت باش تبرهن لها باللي انا ماشي ندير زوجتي ام ولادي، راني متزوج بها على سنة الله ورسوله وبلا ميري تاع سيق وبلا ميري تاع لهيته هو راني هاني. بصح ديما هكا تاع تزوجت بها اختك اللي زوجاتك لا ما عندي ما حتى ما علاقة معها، لا حول ولا حياة في الدين. راه الناس كاع راهم يشمعوا، راني نقول لك باللي ما فرحش معها حتى الفرح اللي فرحها العريس. يعني يا اخي من تزوجت انت فرحت عندك ليله ولا زوج تاع الناس ولا يقولها بالكوريه اللي انت لا تفرح بالزوجه تاعك تروح فاكونس والو ولا لحيه في الدار. راني نقول بها قدام ربي وعباده ما عندي حتى علاقه مع المراه هذه. راك متاكد من روحك؟ متاكد. ربي راه شاهد. اي ولاش تقول راني خايف والعائله تاعي والاخر؟ نورمال كي تكون متاكد صاي. لا متاكد باللي ما عندي حتى علاقه مع الذري اللي من بعد مع جميله. ما علاش تخاف من التيست دي ان هذا؟ كيفاش؟ تيست دي ان لو تيست دو باترنيتي علاش تخاف منه؟ باسكو راك متاكد. متاكد باللي صاي انا فهمتك. فهمت؟ علاش تخاف منه؟ انا ما نخافش نديرو نبرهن باللي انا ما عنديش علاقه. هذه داكور راني داكور معاك في هذه. وي داكور. لو كان انا منك نديرو هنا. لا ماشي هنا لو كان انا منك ندير انت تستطيع. قال فوالا وبالك لو تيست هذيك لو تيست اوسي برهن لك حاجه اخرى. بالك يكاكيك اوسي. لا ما كان يكاكيني هذه كنت هاني الحمد لله راه عندي 70 سنه وراني الله يبارك الله يبارك راني مثبت روحي. استنى نفهمها برك واش صاري دقيقه ودونك معليش تكلم معاك. ما نتكلم معاك صباح الخير بصح مانيش. ايه لا كما قلت انت حتى نديروا لي بيان سور بيان سور. Alors Dani, je comprends pas l'arabe mais je vous ai vu pleurer. Pourquoi on craque à un moment où on comprend pas? C'est parce qu'on comprend pas, c'est ça? Non, c'est pas pour ça. C'est parce que j'ai compris. Qu'est-ce que vous avez compris? Je crois que voilà, il a dû voir Djemila, je pense. Il a dû être marié avec elle peut-être une courte période. Après, il a refait sa vie, je pense. Et il ne pense pas avoir d'enfant avec Djemila. J'ai compris? C'est ça. Il n'y a pas besoin de parler l'arabe pour comprendre le regard. C'est ça. Mais bon, il a connu votre maman et on n'a pas tout perdu dans le sens où il peut vous parler de votre maman aussi. Hein. Voilà. Après, bon, il a une famille aujourd'hui. Je peux comprendre ce monsieur aussi. Hein. Maintenant, je peux comprendre aussi qu'il ne veuille pas ouvrir le rideau. Je ne lui en... La lettre. La lettre, pardon. Pas le rideau. Je ne lui en tiendrai pas rigueur. Vous restez forte à toute épreuve. J'ai pardonné beaucoup de choses, donc je respecte complètement ce monsieur. Et si pour des raisons familiales ou pour des raisons personnelles ou pour des raisons psychologiques, il préfère ne pas me rencontrer, معليش.
Je pense que... Quand vous dites Malish, j'ai l'impression que ce n'est pas le premier Malish que vous avez dit. Non, ce n'est pas le premier, ça ne sera pas le dernier. Je crois que j'ai été créée, mise sur terre par Djemila pour vivre un certain nombre de choses difficiles. Néanmoins... non, il ne faut pas dire ça. Il ne faut pas dire ça non plus. Néanmoins... Parce que Dieu compense aussi, hein. Comme on dit. Hein, Taïeb, où est la caméra? Où est la caméra? Elle est là, en face, le rouge. C'est là où il y a le monsieur en rouge. Djemila, merci d'abord parce que sans toi, cette émission, elle n'aurait pas été possible. Je voulais te dire, maman, que j'ai confiance en toi, que j'ai besoin de toi, que depuis toujours tu me suis, tu me soutiens. Et j'ai besoin que tu continues à me guider pas après pas. Toute seule, maman, je n'y arriverai pas. Donc, il faut que tu m'aides. Je sais que tu me vois, je sais que tu m'entends. Je sais que tu es là, tu es là, tu es là, tu es là tout le temps, tout le temps. S'il te plaît, maman, aide-moi. Aide-moi à retrouver tes assassins. Aide-moi à retrouver mon père, j'en ai besoin. Tant que j'aurai pas avancé là-dessus, ma vie n'avancera pas. Toi, tu peux le faire de là où tu es. Je sais que tu peux le faire. S'il te plaît, maman. Aide-moi. Je t'aime. J'ai besoin de toi. J'ai besoin que de toi. S'il te plaît, aide-moi. Je t'aime. Je t'aime, maman. درت لك مقبل على التحليل الجيني هذايا على لو تيست دو باترنيتي ما طلبتوش هكذا باش نحرجك ولا باسكو لو كان دير هذا لو تيست ويطيح في لو تيست بلي سي نيجاتيف ماشي انت راك تعاون هذه المراه هذه لا تبكي تعاونها وتروح اون بيست واحده اخرى هذا ما كان سي بور لا سولاجي برك انت على بالي ماكش قابل الرساله ماهيش راح تتحل لازم دير في بالك بلي بالك هذه الطفله هذه عائلتك وبالك لا اوكي معليش دونك انت تعاود تروح في طريقك هي اوسي بصح جوست رونديفو ان سيرفيس ميم لو كان ما تعرفهاش سي با غراف فوالا جو تو في ان تيست ما في يا بنتي انا نشوف بلي راكي تسوفري فوالا انا ماشي باباك هذا ما كان كيما حنا درنا مجهود باش نصيبوا لها باباها انت دير مجهود باش توري لها بلي انت ماشي الاب هذا ما كان وهاد الطفله تروح لون بيست واحده اخرى وزيد تحوس وتكمل طريقها هذا سي طيب نعم انت وجهك زين الله يسلمك الله يسلمك ورانا شفناك في هذا اللي يشوفوا شحال من خطره وناوي الخير وناوي الخير وضروك المشاكل وانت بروحك شتناك بكيتنا بيان سور راني كيما انتوما كيف بصح انا نعطيك عهد النبي والرسول ما عنديش قطره حاجه مع هذه جميله هذه خلاص راني نقول لك حاشاك لحيه في الدين راه والله غير راني مصدقك ربما الكبار راني اللي يقول لك الحاجيه انا ما نعرفش حتى هي هذه حاجيه شوف والله العظيم غير راني مصدقك سامحني انت راجل زين سامحني ولا شاني نقول لك تفضل هذه جميله من بعدي انا راه جات هي وراجل ما جاوا هنا المغنيان المرساي وسكنوا ثم كنا وهذه المراه هذه راه ما قعدتش عند روحها فهمت من جات هنا مرساي راحت للاغداش ومن لاغداش بعثت لي انا زعما كاسوديزا هامو هكا وقريته ما عرفش نقرا فرنسي وقريته وقالت لي روح اديني باه نجي معك باه تروح معايا وانا كنت نسكن في امير راني نقول لك اللي بقلبي راني نقولها لك وروحت حتى لاغداش وهذيك لاغداش كانت لقيتني هذاك الادريس عند واحد المغاربه مساكن الله يخلف عليهم وكثر خيرهم هذوك المغاربه هذوك المغاربه بيتوني وهذاك الوقت اللي عطاتني فيه ما جاتش المراه هذه جميله هذه اللي تزوجت بها لهم ما جاتش حتى الغدا من هذاك الصباح باه جات وكي جات قلت لها ودي علاه قدام الناس ما قدام هذوك اللي عطاتني الادريس قلت لها ما عاد تبعث لي بالادريس ومحسوب باه تستنيني هنا هذا في الادريس هذه ما جيتيش ما استعرفتش بيا هي قالوا لها لوموا عليها هذوك الناس اللي يبيتوني عندهم قلت لها ما راكي قلتي لي برايا بعثتي لي برايا باه نولي معاك ها روحي تروحي معايا كما كان الحال واللي فات مات
صح. قالت لي لا ما نقدرش. جا وقت نتاع نص نهار هذيك المغربيه تخدم في واحد الفابريكا دير الميناج تاع الماكينه، ديتهم بالطوموبيل تاعي. واحد وهي ما بغاش تروح معنا، انا وراجل المراه هذيك ديتها للخدمه نتاعها، وهذيك هي ما بغاتش. ومن بعد لحقتنا عند هذيك الخدمه، جات مانيش عارف مع من جات تتمشى كيما هكذا ولابسه واحد الكسوه. على بالك احنا الكبار بكري كيما كانوا يلبسوا البنات هكا، هذا المشاكل هذه ما نبغوهمش شويه. حاصل قلعت لها النكوه تاعي، قلعتها لها. قلت لها قلعت لها النكوه تاعي وعيطت لها بوليس، وجاو داوني لا بوليس تاع الأرداش، داوني 1 كيلومتر ولا 2 كيلومتر، داوني وقالوا لي ما عندكش ذروه باه تقلع لها النكوه تاعها، قلعوا لي النكوه تاعها وردوها لها. هذه التاليه ما بيني وبينها. صح. ونهار العرس اللي دخلتني في فراش تاع اختي، راني نقول لك لحيه في الدين، لحيه في الدين وقدام ربي وعباده، ما رقدتش معها حتى رقدت تاع الحلال. خلاص نعم منك. يضرب كان رانا متفقين. راني في وسط حتى واحد مره داير لي خلاص انا حسيت بهذا الشيء. يضرب منين طاح هذا الذري هذا طاح مسمى. قلت لك هذا الذري عاونوا برك. وكلام عاونها برك هذا ما كان. والكلام هذا اللي فات من بعد هذاك الشيء، هذيك البنت راهي انا عندي الخبر، جاوني الخبر، روحنا حتى جدتها عندها في تريكوها، ونحن جدتها قالت لك راهي مشات حتى مع حتى كل حبوبه، مشات مع بزاف الناس. وهذه ما نقولوها لهاش. ما كان له. ولا بروف. هي توفات ما كان لها نقول. الله يرحمها برحمته. وانا ما نسمح لهاش عند ربي الغبين اللي غبنتني واللي شبتني راهي ميته، انا ما نسمح لهاش. انا ثاني كبرت يتم وغبين وما عنديش ميمتي من 4 سنين، وكبرت وسرحت غير عند عباد الله، وخدمت عند غاشيه وفاميلتي، وكبرت الحمد لله. وحتى اللي روحت لوهران هاني كنت زوفرت وغبنت كل شيء، وجيت للجزائر الله يخلف على اصحاب اللي كنت نصلي معاهم في وهران. كنت صغير هذاك الوقت 22 23 عام، دبروا عليا في الجي كيما واحد كيما خويا هكا، دبر عليا بعلمني لا سونتر لا فورماسيون تاع لا ماسونيري هذيك، وتعلمت. ومن ثم كي تعلمت وليت تلمسان، حوست على خدمه ما لقيتش، وليت وهران حوست على خدمه ما لقيتش. ساعات بمدينه الدعوه كراسيه مزيره بزاف. من ثم قالوا لي ودي علاه راك جبت الدبلوم تاع الماسو، علاه ما تروحش لفرنسا راهي تحوس على الماسويات. روحت البيرود تاع بيرود ماندافر تاع وهران، داروا لي في 8 ايام داروا لي كواغ، قبضت البابور وروحت على وجه الخضراء لفرنسا. من هذاك الوقت راني ثم بس راني نروح لبلادي وندخل لبلادي. ما تخافش، فهمتك وصدقتك، بصح وعدتني. كيفاش انا ما عمري ما صريت ما مشيت مع هذا الطريق تاع اللي سهله عايش في فرنسا. ساهل دير ان تيست دو باترنيتي اللي يقول باللي نيجاتيف، هذه الطفله ماشي بنته صاي. وكيفاش نعرف انا باللي بالدم نتاعها ولا كيفاش؟ هما طبا ماشي انا غادي نروح صح، انا نروح عند الطبيب ونقول هذا، نقول لها بغيت ندير نيجاتيف ولا من نبعثها لها. نتبعوا هذه لافير ما تخافش. وعدني برك بلي تكون صح. قال ماشي تقول لي نجيو، هذا ما كان. نتبعوا هذه لافير وانت تطلقها وهي تعاود تروح للبيست واحده اخرى برك باش تنحيك من راسها. هذا ما كان. هذه انا من عندي راه منحيه. رايدك اعطيوها التصفيقه. بارك الله فيك. يعطيك الصحه. يعطيك الصحه. سامحني. هيا تفضل. بارك الله فيك سي الخضر. بارك الله فيك. لا جامي وش بينا هذا. وصدقتك ما تخافش. السلام عليكم. سامحوني يا خوتي. على خير. تفضل. سلام محمد. Merci d'avoir essayé. J'ai pas essayé. On a fait notre devoir. Sur les papiers, c'était ce monsieur. Donc sur les papiers, c'est lui, on est sûr. Alors, Dany, il faut que je vous dise des choses. C'est pas possible. Je peux pas vous laisser partir comme ça sans vous expliquer tout ce qu'il m'a dit. Merci. Dans leur couple, il a été avec votre maman, ils se sont mariés, etc. Il me dit qu'il ne s'est rien passé entre eux, qu'il l'a jamais touché, que c'est pas possible qu'il ait... Il a été marié avec elle sans la toucher, d'accord. Alors attendez... Enfin, en même temps, dans tous les mensonges que j'ai entendus de toute ma vie... Non, mais Dany, moi je ne peux pas accepter un mensonge et le laisser comme ça. J'ai été plus loin, Dany, et c'est ça que j'ai envie de vous dire. Excusez-moi. J'ai été plus loin et je lui ai dit, est-ce que vous êtes capable de faire un test de paternité? Il m'a dit oui. Un monsieur qui est capable de faire ça, c'est un monsieur qui est un peu sûr de lui, je veux dire. Donc voilà. Voilà ce qui s'est passé. Il me l'a promis, c'est pour ça qu'on l'a applaudi. Parce que peut-être, Dany, il faut envisager ça. Dans votre vie, il y a eu beaucoup de rebondissements. Peut-être que c'est un autre rebondissement et qu'il faut l'accepter. Il faut commencer à l'accepter aujourd'hui, Dany. Est-ce que vous comprenez ce que je veux dire? Peut-être que cette personne dit la vérité aussi. Je suis convaincue
que cette personne dit la vérité et par respect pour cette personne-là, je ne ferai pas le test de paternité. Je ne peux pas contraindre quelqu'un à faire un test de paternité. Il n'a pas été contraint. Hein. Mais parce que j'ai dit, pour libérer cette femme que vous ne connaissez pas, faites un test de paternité et elle ira sur d'autres pistes. C'est pas grave, elle est sur plein de pistes aujourd'hui. C'est pas ce qui va me convaincre. Au jour d'aujourd'hui, je suis convaincue. J'ai vu un homme dans lequel il n'y avait pas... dans ses yeux, il n'y avait pas d'amour, il n'y avait pas de compassion. J'ai vu un homme détaché. Vous êtes en train de me dire que même si c'était votre père... Non, je pense que si c'était mon père, il y aurait quelque chose. Au vu de certaines images, il aurait réagi. Il a regardé les images en étant totalement détaché, comme si ça appartenait à de l'histoire ancienne et comme si c'était une affaire enterrée. Je l'entends, je le comprends, je le respecte, et par respect pour lui, et par respect pour sa famille, et par respect pour ses enfants, je ne le contraindrai pas à faire un test ADN. Moi, je vous remercie. Je le crois sur parole. Digne, toujours digne. Dany, on a fait de notre mieux. Oui, je vous en remercie infiniment. On est désolé, c'est tout ce qu'on a pu faire. Je vous remercie, je peux vous dire que ça a pris du temps et que ça a pris de l'énergie, mais on voulait du résultat. Voilà. Maintenant, il y a peut-être un résultat pour vous. Hein. Il faut aller voir d'autres pistes, il faut... voilà. Il faut passer les 40 prochaines autres années à chercher et je chercherai. Eh bien, bravo. Bravo pour ce courage. Je vous donne l'occasion de dire un dernier mot. Il y a une caméra là. Eh bien, je veux remercier Nesma pour m'avoir donné cette opportunité, cette chance aujourd'hui. Je voulais te remercier, Yamina Saïdouni, d'avoir mené cette enquête rondement, même si elle n'a pas abouti. Néanmoins, elle a donné la piste de chercher ailleurs. Je voulais aussi remercier Yacine, qui m'a dit que l'émission Nesma existait. Je veux remercier aussi Mohamed Rezoug, mon oncle de ma famille biologique. Merci Mohamed de me soutenir, merci de me comprendre, et merci de me supporter depuis ces années où je suis sur les traces de Djemila. Et Djemila, juste te redire un dernier mot, je t'aime et continue à me guider pas après pas, parce que j'ai 42 ans, mais je suis toujours ton bébé et j'ai besoin de toi. Bravo. Merci beaucoup. Tayeb, merci infiniment. Je vous laisse mon livre. Bien sûr, vous verrez que c'est le combat d'une vie. C'est le mien, c'est à moi celui-là. Oui, c'est absolument. Merci Messieurs, beaucoup. dames, merci infiniment. Au revoir. Merci Tayeb. Au revoir. أعزائي المشاهدين كما قلت لكم حكاية فريدة من نوعها. درنا مجهود كبير، درنا تحريات ولحقنا الإنسان اللي بالك ماشي هو. نخلو ان غران بوان دانتيروغاسيون في الحكاية هذه، لكن اون في سكون ابي. دوك انت إلا كاين إنسان ما قدرتوش تصيبوه في الخارج، في الجزائر، في تونس، في المغرب، يا خويا اتصل بنا باسكو نديروا المستحيل على جالكم انتوما أعزائي المشاهدين. يا تكلم. مساء الخير عليكم اعزائي المشاهدين ومرحبا بكم في حصه جاك المرسول. سي مفتاح شويه الجزائري حاب يعرض اليوم سي عبد الله دلاجي التونسي يهضر علاش؟ حبيتوا تعرفوا علاش؟ تبعوني نسقسيوه. لاباس بخير. لاباس وانت؟ لاباس والله الحمد لله. تفضل ريح. بسم الله. مرحبا بك سي مفتاح. بك اكثر. واش راك؟ لاباس والله الحمد لله. لاباس؟ بخير. ما كاش تراك ما كاش تراس ما كاش والو. نورمال. مع اخوك عادي. ما تخافش. هيا نبداو حكايتك. سي مفتاح جانا من واد سوف في الطالب العربي اللي جايه على الحدود التونسيه الجزائريه. مفتاح من مواليد 25 ديسمبر 1972 مزوج وعنده 4 دراري. مفتاح من عائله ثوريه، باباه مجاهد وعمومه وخوالو كاع ساهموا في الثوره التحريريه الجزائريه. باباه سي مسعود شويه كان مجاهد كبير وكبير اوسي
في العمر الله يبارك من مواليد 1925. حكايه هذا المجاهد هذايا بدات في الخمسينات، بدات في الايام تاع الثوره التحريريه وايام تواجد المستعمر الفرنسي الظالم، حيث انه في هذاك الوقت وقعت معركه في جبل بوجلاب بين الجيش الجزائري والعدو الفرنسي. ودوك مفتاح هو اللي يكمل لنا الحكايه، خاطر اكيد باباك حكى لكم هذه الحكايه ماشي مره ماشي زوج. احكي لنا الحكايه هذه تاع المعركه هذه. وقعت معركه في جبل بوحلاب في زانوش شرق قفصه 30 كيلو. وقعت في تونس المعركه هذه. في تونس؟ في تونس. وبابا كان جندي في كان مو جندي، كان بقياده الطالب العربي اللي مسمي عنها الدائره نتاعنا. صح. 114 مجاهد. صح. من بينهم تونسي، مجاهد تونسي ملتحق بالثوره الجزائريه. شوف. يسكن في حزوه. يسكن حذانا ثلاثه، حتى باش نقول لك يا ريت راهو ولده هنا، غير انا هاك عارف هما هذي ما منسانوش، مكرمهم وما عندي بها حتى علاقه. هزوا رفدوا بي فوق ظهره. تما هذه في المعركه؟ في المعركه. شكون هذا اللي رفد فوق ظهره؟ الوالد. رفد التونسي، بليسه التونسي. هذه طارت، هذه اللحمه هذه طارت. صح. ضربتهم الطياره. رفد الوالد، رفد التونسي ومشى به. شفت انا المسافه، معناها منين كان يحكي لنا الشايب منين دخلني الشك ذاته، هو بيا وعارفه ما يكذبش. صح. بعد ما شفت وزادوا حدثوني التوانسه، قالوا لي هو صار في باباك وهو جاب لنا التونسي. المهم جاب لهم الشايب بالاختصار، جاب لهم الوالد التونسي. هبط من الجبل، جاي العائله الاولى. قالوا له ما نقدوش ندرقوك، تشوف العسكر وتشوف الطيار وتشوف فرنسا والكلاب خاف. قالوا اعطوني زايله حاشا وجهك. الله غلا نهز بها صاحبي هذا. عنده زوز سلاحات وعماه المضروب هزه فوق ظهره. صح. اعطوه الحق، اعطوه حمار نظن، ولا المهم حمار ولا بغل والله. المهم زايله هزه وعطوه. حتى خلطت لك الحديث في الطيب. قال له ما نقدروش ندرقوك احنا الصحراء، وكاين واحد يقول له محمد العائله هذه راهو اخوه مجاهد معك، راهو هذاك اللي يدرقك. كان ما كاش راهو ما يدرقك حتى واحد. كان يهضر على محمد الدلاجي. محمد الدلاجي. مالا قال لها ولدك العائله الاولى، هذه الهضره بين الوالد والعائله الاولى اللي جاها. قال لها الولد اعطيني زايله نهز عنها الراجل، واعطيني صبي صغير باش يوصلني للدار هذه، وما يعرفهاش الولد. المهم مشاو في الليل اداهم للدار. هذا محمد الصبي هذاك والراجل فوق الحمار حاشا وجهك، والصبي يقود في الحمار. كي وصلوا حدا دار محمد قاعد يعيط الشايب يا محمد يا محمد. خرج الشايب هذا وتوفى ربي يرحمه. الله يرحمه. خرج يلقاها الحيه مجروح ويلقاها خلاص. بعد قال المهم حطه وهزه هو وياها تعاونوا وداه للدار، دار واحده عندها دويره واحده هيك عارفها. بعد الاستعمار في 56 ما نقولكش انا كيفاش الحال. المهم دار واحده ودخلوا. والعزوز هذه وين الحاجه الزهره باش نكرمها تو، عندها ولدها عبد الله هذا في القماطه. عبد الله اللي عرضوا اليوم في القماطه. نعم هي اللي تحدث فيا. قالت لي كي جاب لي قالت لي متقلقه انا مانيش نعذرها مسكينه. سي نورمال. قالت لي والله غير ندعي على راجلها كيفاش يجيب لي فرنسا والكلاب والطياره، خايفه مسكينه. المهم محمد يخرج ويجي يطل على الحاجه ويزيد يدخل وعادوا يخدموا في الضمايد هذيك باش يعالجوا المجاهد هذا التونسي. المهم قالت لي عقاب وسط الليل. قالت لي وسط الليل شفت الظلمه ما لا ضوء لا والو ما كانش. كرامات من عند الله، ما نقولكش معجزات، كرامات من عند الله. قالت لي شفت الضوء فوق باك وفوق المجاهد هذا فوق التونسي. الضوء شغل الان تاع ضوء صغيره. قالت لي ثم ريحت. قالت لي كي ثاروا الصباح
قلت لهم اما عندكم جد كبير، هم يعتقدوا جد معناها نقولوا ولي صالح جدكم والله مجاهدين. قالها الوالد، قالها رانا مجاهدين لله وفي الله، رانا مجاهدين. المهم استهلوا في الوالد واستهلوا في المجروح. فتح له داره وقلبه. ايه فتح له داره، وكعرف العسكر تاع فرنسا وشكون اللي درقك يا طيب. صح صح. المهم ونحن شجاعة وكرامة. ايه شجاعة وكرامة. نعم. اوكي. دونك المجاهد مسعود بعد ما استقلينا ونلنا الحرية تاعنا حكى لعائلته الوقائع تاع المعركة هذه، حكى لولاده كيما حكى لهم كيفاش وقف معاه التونسي محمد الدلاجي بابات عبد الله اللي حاب يعرضوا اليوم. ودونك كاع الاولاد كبروا على احترام هذا الانسان هذا التونسي هذا وعلى احترام تونس الشقيقه. مفتاح هذه الحكايه نتاعك تحكيها لاولادك دوك؟ لازم ديما. راك فخور بهذا الشيء؟ اي فخور. معناها ما كاش حدد. شحال في عمرهم ولادك؟ ولادي الكبير فيهم واحد جاي في الدميل يقرا في الثاني متوسط، وجهاد خالد في الاولى متوسط، وجهاد في الثالثه ابتدائي. وعندي صداق. تحكي لهم واش يقولوا؟ يفهموا هذا الشيء ولا ما يفهموا ولا من بعاد يفهموا يا كبير جدهم يا حسرة يشوفوا جدهم يا التاريخ. بيان سور التاريخ صحيح. المجاهد مسعود ما نساش الخير تاع التونسي محمد الدلاجي، وبعد حوالي 25 سنه من هذه المعركه هذه سيتادير في الثمانينات واش دار؟ راح بحث عليه في تونس، بحث على الدلاجي والحق حتى لدارو. مفتاح حكي لنا على هذا اللقاء هذا، اكيد باباك حكى لكم عليه. اللقاء بين الحاجه زهره ومحمد؟ لا ايه بعد ما جا بين باباك بعد ال 25 سنه. بعد ال 25 سنه يا ودي بكى والعياط ويا حسره، ويقولها يما اول شيء الولد. الولد يقول الحاجه زهره يقولها يما، يقولها يما. كيفاش حتى رحت انا وياه في الدميل. لا قبل هذا الشيء كي راح هو وحده. راح وحده. كيفاش كانت لا رياكسيون تاع السيد اللاجي؟ ودي حكى لنا ما كانش يستنى هذا الشيء. قالوا له انت تو بعد 25 سنه تفكرتنا، وديجا قالوا له التونسي اللي وشفى عليه السيد اللاجي شفى عليه ولا ما شفاش؟ شويه هكا او شفاها مش فوق. دار الخير ونساه هو. دار الخير باباك تفكروا باسكو داروا فيه الخير. قالوا له التونسي اللي قعد عمانا ضرب عمانا 3 ايام وداويناه ما جاش، وانت جزائري قعدت عمانا ليله واحده جيت. قالوا انا ما ننساش الخير. شوف انا ما ننساش الخير. الله يبارك. ما ننساش الخير. الله يبارك. كما قالنا مفتاح لقاء ما كانش في الحسبان، بكى وعناق، والسيد اللاجي عمره ما كان يتوقع انه يعاود يلاقي سي مسعود المجاهد الجزائري بعد 25 سنه. بعد هذه الزياره هذه المجاهد مسعود قرر انه يدير للتونسي زياره واحده اخرى، لكن هذه المره برفقه وليده مفتاح اللي هو حاضر معنا اليوم. دونك راحوا كما كان الحال في 2004 باتجاه قفصه، لكن احكي لنا كيفاش كان اللقاء هذا؟ لقاءنا من كثر متحضن العزوز والشايب ويبكي، رحت بعدت كي والعياط، العزوز الشايب يعيط، الولد يعيط. عمرك ما شفتوه بالك في هذا؟ عمره والولد ما يبكيش. انا الولد ما يبكيش وما تسيش الدمع. وعلاش كان يبكي؟ خويا متشوق للعائله هذه، متشوق للعائله. وصبتوه سيد اللاجي؟ لا توفى الشايب، انا ما ريتهاش. توفى. في المشيه الاولى بعد 25 مشينا في الثمانينات لقاه حي محمد، وانا لقيت كان الحاجه. ما حصلكش شرف انت باش تعرف به، لكن تعرف بالعائله. نشوفوا انا اشتيت نشوفوا هذا محمد هذا اشتيت نشوفه بصح ما قدرش. صح ما قدرش. وعلاش داك معاه انت؟ اداني معاه قال لي باش تقعد اتصال، باش تقعد اتصال بيني ممكن نموت انا وتقعد اتصال، يقعد اتصال بيناتكم بين العائلات. بين العائلات. نعم. شكون لقيت ابار مرتو؟ شكون لقيت ابار؟ لقيت اولادها، هي عزوز كبيره، هي اولادها ربي يبارك. صح. عبد الله وعبد العزيز وبنوتها وكناينها. صح. لقيتهم وقاعد تعرفت بهم. ولد خوها ثاني. اوكي. فعلى الفاميليا كلها. وبعد الزياره هذه بقيتوا على اتصال ولا لا؟ والله شويه شويه نتصل بولد خوها. هم جو في الريف شوي، عندي اتصال بولد خوها. صح. اما هم ما عنديش بهم. لازم تقعدوا على الاتصال. نورمالمون. باباك كي داك التم شفتوا هذا ولا هذا تاعو؟ لا والو ما ننساهمش. صح. انا ما ننساهمش.
المهم كي راك هنا اليوم صافي دير ما نسيتهمش. يا صح صحيت. فعلا في الزياره الثانيه صابوه توفى الله يرحمه، لكن رحبت بهم زوجته ووليده عبد الله الدلاجي، وحكاو وتعرفوا على بعضهم وعاشوا اوقات سعيده مده 3 ايام. اليوم اعزائي المشاهدين عبر قناه نسمه وفي حصه جاك المرسول، احنا كجزائريين ما نساوش باللي توانسه وقفوا معانا في الثوره التحريريه الجزائريه، حتى ولو ما كاشهم الله يرحمهم توفاو، نوصلوا المرسول لاولادهم وجيل يرفد على جيل، وهكذا يتكتب التاريخ. ما لا حبيت تعود تشوف سي عبد الله. سي عبد الله والحاجه الزهراء ان شاء الله. نعم ان شاء الله. كيف جاتك الفكره؟ لي ياسر رحت لهم، وكاين حاجه باش نقولها. طيب تفضل. ما هيش نورمالمون الشعب الجزائري يكرم اهل زنوش 114 مجاهد بقياده الطالب العربي المسمى بالدائره نتاع مسميه باسمه شهيد الله يرحمه الله يرحمه. الشايب يحدث فيا، الوالد يحدث فيا، قال لي ضيقت علينا فرنسا، ضيقت علينا الخناق والمؤونه ما عادش وصلتنا للجبل. قال لي عندنا تقريبا 3 اشهر ولا 4 اشهر وحنا ناكلوا، احنا نتغذوا على مواشي تاع الناس هذيم. شوف نذبحوا في البقر ونذبحوا في الخرفان ونذبحوا، هذا ماكلتنا كان على المواشي تاع الناس هذيم، وزواوله عارف الناس زواوله هذه الحي وقع توانزه. اهل زنوش خاصه، اهل زنوش خاصه. هاي نوليو لعبد الله، نوليو لعبد الله. احنا بعثنا له مرسول ان شاء الله. تحب تشوف واش صرا؟ ان شاء الله. شوف معايا ان شاء الله. هيا شوف معايا. عسلامة الطيب، عسلامة جاك المرسول الطيب. اليوم عندنا اون بيل استوار داميتي تبين الدعم القوي للمجاهدين الجزائريين من العائلات التوانسة. وما عليكم كان تابعونا، يلا. السلام عليكم. وعليكم السلام. اهلا. شنو حصلك؟ لاباس؟ الحمد لله. درس عبد الله الدلاجي بالله؟ اي نعم سيدي. موجود هو هوني؟ لا هو. صرفوا بيك. لاباس شنو احوالك؟ يعيش. الحمد لله. عايز نوصل لذاك. خلينا نكملوا معاك ساعة وبعدها مرة بعدين. المهم هذا. نعرفك بروحي الساعة قبل، أنا البوستيان تاع حجيك المرسول. تشرفوا بيك. وبيك تعدى في قناة نسمة. اي نعم. تفرج فيها الحصة نتاعنا ولا؟ تشرفك. عايشك؟ ثما شكون سلاك بحدنا في الفاتور وبعث لك معنا انفيتاسيون. بل مش نعرفوا شكون؟ إجا بحدنا أنت تعرف شكون. كل عسل. كل عسل. قبل ما نعطيك الانفيتاسيون تاعك لازم ناخذ معاك شوية معلومات. تفضل. سي عبد الله الدلاجي. اي نعم. عندك 3 أولاد و3 بنات. صحيح. بوك اسمه محمد ومتوفى. اي نعم. أمك اسمها الحاجة زهرة. اي نعم. نحن مع الشخص المناسب. طيب هذا يا بابا الانفيتاسيون تاعك ان شاء الله تكون حاضر بحدنا في البلاتو. بارك الله فيك. جاك المرسول؟ جاني المرسول. عاود سي عبد الله. بارك الله في الله ونسمع. الله يسلمك. الله يسلمك. سيد طيب. الله يسلمك. شحال عندك ما شفتوش؟ ما هم رحت لهم خطره واحده، 2004 ولا 2005. زعما دوك اللي اذا جاي عقلك؟ ما والله مانيش عارف. قعدنا معاهم 3 ايام وهم ما قلت لهم وكانوا تجوني يتحشموني ما نقدرش. كرماء ناس تسمع بوا تشوفها واش تسمع بها وتشوف. كرم موجود يا اخي. صح. مستوى الجزائر معروفين. صح. هم فاتونا الناس هذيك. والله وين فاتونا والله. الحمد لله لازم هكذا كل واحد يفوت الاخر. والله فاتونا في الكرم موجود الناس هذيما. اهل زنوشه وهذيما ما فاتونا. ما
كل واحد يقول باتوا عمي انا باتوا عمي انا، يا ودي رانا جايين، يقول لهم الوالد يقول لهم راني جاي لما انا راني جاي لما. جيران ثم جيران، والله غير تعشوا عمي اليوم، والله غير تعشوا عمي، يقول لهم راني جاي لما، ما نقدرش نبعد على لما. فهمتك. هاي نشوفوا ولا جا ولا يعقلك. ان شاء الله. هاني جاي. ان شاء الله. حمزه. طيب جا ما جا. كيما ريت مرسول نوصل. سي عبد الله قال لي كلمه، قال لي حتى كي نبدا مريض في السرير نجي هذاك علاش هو مليحه والله، غير كاعنا نديروا هكذاك. يا عبد الله مرحبا بك. لاباس؟ خير. تفضل ريح. تفضل. لاباس؟ شو رايك سي عبد الله؟ الحمد لله. لاباس عليك؟ الحمد لله. الحمد لله. الحمد لله. شفت كيفاه جبناك حتى لجاك المرسول. تفضل. حتى لتونس. اي صحيح. ايه صحيح. صحيح. كيف علاش جيت دوك انت اليوم؟ والله يا وليدي جوني غادي الجبسه زنور. ايه؟ قالوا لي راه عندك واحد باش يكلمك. ايه. هنا. ولا في حالتي، لا حالتي ما تسمحش مريض وكي ضحى هو حبيت نضحي كيف. بارك الله فيك. هذاك علاش. بارك الله فيك. ونرد الجميل لاهل الجميل. صحيت. هذه هضره. بارك الله فيك. هضره. وانت في ميزك شكون هذا الانسان هذا اللي يحب يتكلم معك اليوم؟ والله ما نتذكر شيء. احبابي ياسر. ايه؟ ويقول لك اعمل خير وساه واعمل شر من هنا. صح. سمعت؟ وان شاء الله نعملوا كيف الخير. صح صح. وانت الشك اللي جاك زعما عائله ولا احباب ولا وشنو؟ والله عائلتي كبيره وعرشي كبير واحبابي ياسر وليدي ما تذكرتش خلاص. صح. ولا ما تذكرت. نعاونك. تفضل. انا نعاونك. تفضل. عندك حبابك غير في تونس؟ عندي حتى في الجزائر. اوه والله. وين هذا في الجزائر؟ في الواد والعاتر وهران. تسمى سافرت بزاف انت في حياتك. ايه. هذا السفر اللي خلاك تعرف هاد الناس. معقول ويجوني حتى للدار. يجوك للدار. شكون هذوما اللي يجوك للدار؟ يجوني اصحاب بابا فك الثوره الجزائريه. كيف اصحاب باباك؟ الشيء ما عملنا ما مليح هو طلع في الجيش التحرير الجزائري. خباهم عنده. باباك هذا؟ اي نعم. ولوا كل عام يجونا. شوف. والله. الله يبارك. الحمد لله. الله يبارك. الحمد لله. شكيت في هاد الناس ولا لا ماشي هما بالك؟ والله ما هما يعرفوا دار ما شكيت فيهم، يعرفوا دار يجوا للدار. ايه صح ماشي هما. علاش يجوا لجاك المرسول؟ يعرفوا الدار. امبوسيبل. محال. ما دام يعرف الدار والوالده حاجه كلش يجوا للوالده. خلاص. يجوا للدار خير. خير. لا لا ولا مم. خير. وحنا ما نشوفوكمش كاع. وحنا ما نتلاقاوش بيكم. لا من حقك. وما نسمعوش بحكايتكم كاع. من حقك ما نشوف. ايش بيك؟ كل عسل سيدي كل مم ولا غير. الله يسلمك. الله يسلمك. بارك الله فيك. كل عسل. شوف هنا والله بتذكر. هذا صاحبي. شوف انت قول لي شكون؟ هاي حكايتك انت مش حكايتي. ما ذكرتوش ما ذكرتوش. ونتشرف بيه. نتشرف بيه. لا على كل حال بارك الله فيك. تما ما تعرفوش وتتشرف به. لا لابد يعرف النعم. تبقى تقابلوا وتتحسوا بعضنا يجيبوا مايل وكذا. هو اصلا حب يجيبك انت والام. يعرفكم في زوج مليح. شفت الوالده حالتها ما تسمحش باش للصفر. اي على بالي وما قالوا ما قالوليش عليها ولا جيبها حتى في علاقه. اي على بالي. تحب يتكلم ويفكرك شكون هو؟ اي نعم. نسمعوه؟ اي. هاني جاي. هيا تفضل مفتاح. فكروا قولوا شكون انت وتكلم معاه. بس عبد الله. الحمد لله. وش راك؟ ما عقلتنيش؟ لا. ما عرفتنيش؟ لا. ما ماكش قعدنا 3 ايام مع بعضنا اظن. 3 ايام جيتكم 3 ايام.
جيتكم 3 ايام ما 3 ايام انا والولد، انا ولد مسعود. ريح تفضل ريح. شفت الحقيقه ولدي؟ شفت؟ ها؟ شفت الخير كيفاش يتبعك، يدور ويعاود يتبعك. اعمل الخير وساه واعمل صرنا هنا. شفت كيف؟ والاحسان يداوم بالاحسان والطيبه. دوك عرفت شكون؟ عرفت شكون؟ عرفت كيف حاسب قدس طبيعتي بقدس. هذا مفتاح ولد مسعود، وليد مسعود المجاهد الجزائري. قلت لكش كذبتش عليك. لا ما كذبتش عليا. ها؟ لا والله الشاي بندرقوا في خدك. وجدت القوات الفرنسويه على اليابان كان نشوف العجله والشاي واقف ولا يحرقوه. والحسان شجاع وغامر باش يسلك. وجزاء الحسان للحسان. بارك الله فيك مفتاح. لابسي يا وياه. بارك الله فيك. هاي نسمعوا واش يقول لك. وعيب عليك في الدار ما نقبلكش انا. ما نقبلكش. قدام العباد. هاي تفضل قول له واش جيت تقول له. جيت نكرم فيك، جيت نكرمك قدام في المغرب العربي كله. اخوه كل صحيح. على المجهود اللي داروا الوالد نتاعك للوالد. محمد ما ننسوش الخير، ما ننسوش الخير. لا ما عارف ما نسلكوش منكم، ما نسلكوش. لا قبل قلت له راهو كل عام يجونا. حتى لا ما زدتش عليك. وبارك الله فيكم. بالصحة شوية ما درناش ومسعود صلاة الحج ولا؟ مسعود جاء في الحج؟ جاء. تبارك الله مبروك عليك. بارك فيك. مبروك عليك. قول له. المهم ما نقدر الحمد لله. لا تقدر لا الحمد لله. كيفاش جبناه لا انا بنروح بيك للدار الحمد لله. والله يا عبد الله شوي نسمع شوي ما قد ما ندير لهم الناس هذيما ما ونورمال ما حتى الشعب الجزائري نورمال مش كان هنا مش كان هنا. واهل سنوش خاصه والعائله هذه خاصه. بارك الله فيك. العائله هذه خاصه. بارك الله فيك. شفت كيفاه سي عبد الله؟ واش رايك في هذا الشيء هذا؟ بارك الله فيك. عيط لنا اتصل بينا وتعب والاخر غير باش يجيبك هنا ويكرمك قدام كاع المغرب الكبير. بارك الله فيك. هذا تروح به للدار ولا تخليه؟ اي نروح به بلا ولا بجوده. كيفاه؟ كاين حاجه طيب. نعم. لمت فيها الوالد نتاعي. قلت له نورمالمون الناس هذيما راك جبت لهم خدمت لهم اوراقهم راهو على الاقل يخلصوا. فيها خير حتى شيء. نورمالمون. نورمالمون دير له عضويه نورمال. فيها خير. نورمال. فيها خير. صح. بيع على الغالب ما جاهل ما يعرفش اللي دار. الله مرتاح. عاد ربي سير فيها ربي. عاد ربي يلقاها غادي خير. ما تمشي ليه ولا سلم بالله. يلقاها غادي نعم. اي الحمد لله. الحمد لله. وتمنيت باللي راهو التونسي معايا الاخرى غير ما حتى كان توفى. فيها خير حتى شيء. مسموح. ودوك الام زهره راه تحكي لها شكون جا اي بلا احكي لها شو خيبتي كل اللي حكيت وعلى شيء. وبعد اعطيني اهداء نتكلم كلمه اهداء التشريف والتكريم الظاهري انا من هديه. ولا ما فهمتكش. التكريم هذا والاعتراف بالجميل باش نهديه. لمن؟ تو نقول لك ولا نقول له تو؟ قول له تو من نجوزو في التلفزيون. باهي. قال لك رانا هنا شوف هاي الكاميرا هاي. الهداء والتكريم والاعتراف بالجميل لهديه لولايه قفصه وفريق العزيز الهمامه وعرشي الولد عبد الكريم وخاصه الولد الدلاج انسى مسكر. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته. صحيت. بارك الله فيك. باهي تما هو دار لك تكريم انت عاود تهديته التكريم ولا؟ لا هذه هي مليحه. ما تنساش الناس الاخرين ما تنساش الناس اللي الناس الكل. الناس كاع. الناس الكل. صح. وهذا كيفاه نديروا له دوك؟ هذا بارك الله فيه. وما عادش متغش عليك وعملت لي مفاجاه طيبه ما استحقهاش. لا استحقت يا عبد الله. وشرفتني قدام العباد الكل وقدام الجمهور. حاجه هايله ياسر ما جاتش على بالي خلاص. تستاهل انت والعائله تاعك كاع. والله ما كنت صورها. والله غير تستاهلوا. ما على بالكمش بلي تستاهلوا بصح انتم تستاهلوا.
علاش كنت جزائري؟ قلت لك لا سؤال. جاتك حاجه باهيه؟ بيان سور باهيه. التوانسه والجزائريين راهم اخوه. انا نحب نشوف هكذا، نحب. وحقيقه تو هذه حقيقه. وهذا هو اللي يشجعني باش ننشط هذا الحصه. كي نشوف تونسي وجزائري يتحابوا خلاص كي نجي خارج نقول وعندهم تاريخ راهو. بيان سور تاريخه ويشهد عليهم صح. سمعت مش كذب ولا بوليتيك؟ لا جامي ما كاش بوليتيك. حقائق هذا شعب وناس. حقائق. صح. حقائق. بارك الله فيك. لا ما غير مزيان. بصح احنا مازلنا نستناو هذا نحلوا هذه الرساله ولا ما نحلوهاش ولا نخليوها هكذا ولا كيف نديروا؟ لا حل. واش نحلوا؟ حل الستار. ماشي ستار هذا. ما راكش في الستار هنا. راك في الرساله. حل الرساله. هاي نحلوها السور. لا حل. هيا اوكي ومن بعد تديه معك للدار ولا ما تديهش؟ ما هو ظروف. ها؟ هو ظروف. واذا كان ظروفه هو ظروفه. واش الظروف تاعك كيفاه؟ تقدر ما تقدرش؟ والله يعني شوف والله. ومن بعد نشوفوا. باه. اوكي. وقول له هو علاش انا ما تتروح بين الدار. الطيبه. نعم. قول له علاش ما تجيش هم علاش ما تروحش صح؟ ما نحللوا لهم هيونا. حالتي ما تسمحش بتاع المريض. وغير اسمع وغير حبيت نضحي الناس نضحوا ولا جالي جيت مريض صح. والوالده واش هي؟ الوالده واش الحاجه صغيره؟ لا صحيح لاباس. الحمد لله. الحمد لله. علاه ما جاتش؟ ما حلتها ما تسمحش بتاع. ما تسمحش. مع الشبحه. كبرت وثقلت. كبرت. سي نورمال. بركه يا. باباك يجي لي بوشويه تحمل الوالده. سلم عليها بزاف الوالده ياك؟ والله. صباح تفضل. فوالا. هاي نحلوا الرساله. باهي حل عليه. واش نحلوا؟ حل الرساله. صاحب. هاي. تفضل. بارك الله فيك. والديك تفضلوا تفضلوا يعطيكم الصحة. تونسي وجزائري ويتحابوا ودارين الخير لبعضهم بعض والتاريخ ويشهد. عاونوك وما نسيتش الخير. يا خويا تليفون اس ام اس راني كل اسبوع نكرر تليفون اس ام اس ومرحبا بك في بلاطو جاك المسؤول. يا ود تكلم.